Tere jifanye mbutu ate lumbu tuku Ndikwa gukwera ogwo ate tondu wikonyu nie ndekurutagira mahitia haria ndamona oro wa gwikira gathuti na turaki iyo wacha hihi ni oiguite ici koretwo ngindate mu Africa koretwo ngindate mu England mathekania interviews mwanake ukiri haha na akiri na rugano rwa mwanya muno celebrity news thikoni ni tu thutha wake ni wa kuraya gwikorwo agigifutwo wira to iria ciri kuo na iria cirakunuka tukunengagiriria cirio hiyo itana kinyira mbari ya ng'ania macicambicure maya mothe ni thiini wa nyarari ya Murang'a YouTube, nyarari ya Murang'a TikTok na nyarari ya Murang'a Facebook. Tukuihurire ndeto ta uria iri wiiguire ndukaneragwo. Oya, ndiraina mekoro wako lilo, wego kundiki. Oya microphone ino. Thank you so much. Zawadi, karibu sana. Asante sana. Muriega. Bwana ni agonjwa. Bwana asifiwe Murang'a. Oya guokogwa koronero nyana. Chokia na thutha kaifae. Asante sana. Thank you muno. Niye o muthenya kwambiriria Jumatatu o nginya muthenya wa Friday tucemanagia nawe kwa inoro. Tucemanagia nawe tugicua njitagwo Karwimbo MUKޫRINU ndi wa mutimia omwe wa koroterwo ciana ni kwihangira. Bwana asifiwe. Thank you muno ni undu wa guka gu support Jonato. Ona utuika ni ndikwa gukwera ogwo ati tondu wikonyu nie ndekurutagira mahitia haria ndamona oro wa gwikira gathuti na turaki iyo wacha chana nayo wikira igoti ria thuti na turaki aiyepeleka na turaki my friend ndio ino hii ni kitu imeundwa hivyo hiyo ni style yake ndio itakuwa lumbu tuku ora to tere jifanye mbutu ate lumbu tuku Enda Jonato ni murata wakwa muno Jonato twamenyanire hindi iri okire Nairobi tumire nake guku gicagi tugithina Nairobi agiuka Jonato ni andeithĩtie muno twikuria Nairobi tondu mundu wa mbere kunjira ati muratina ni witagwo thi hanini arika na muhonoki kiremba kirio mutwe Thank you muno asante sana tuoka go support Jonato ni Jonato ndiye na mbeca ndikaire omuthe ndikwaria horo wa comedy to ndigukite comedy ngukite go support take witumire 5,000 ha ni ndikaire murio na kuria gwitu tikwega mani ni ndihoketwo mucii na ndi wa ciana nyingĩ nĩ ya kũrino ithuĩ tũgĩa atwana pio amenya nĩ tũrĩ gamo kĩracokirwo witumire 5,000 hau na wona worio unataka kufuliza uge yes tikwega andũ a Ngai ngera pindi wekera 5,000 sawa thank you muno Jonato Ngai kana ĩno niĩ no ndĩcirivasi Ahora kani ciathie kira wanu urore kani ciathie Jonato tukoretwo nake muno industry ino ya comedy kumo hindi atwambagiriria inoro tene muno twakoragwo na program yetagwo Central Comedy no mumirikane twambiriirie kuu na muthuri uyu na ni wega muno ni tuokaga guku agakinyonia ahathiagwo ni ndio comedy aya nio manyonirie mena Keni wa kuraya thank you muno Ngai akurathime tigai na rugire mundu nuge ni kiremba asante sana riu kwa ihinda riri ndirenda tukorwo tukirehe timu ĩngĩ ya Dagma wapi makofi mazuri ya Dagma tupigieni asha rero urutiganite maundu na iroro wega Dagma asante sana thank you very much ndirahoyo kaundu kamwe witikirie aheshimiwa wa mambe mari okay nigetha timu ya Dagma to Dagma yoka haha ni guikaikara okay ni njui ni andu aingi tuhurire aheshimiwa ruhi akuria kiamuka abai mukaje ruheru mwahora ni ngombe tuhurire aheshimiwa itoruhi wapi makofi mazuri ya mheshimiwa na mheshimiwa mwingine all the way from Kiambu asante sana karibu sana nikiabuka ndaija Kaine mwega ndi ciothe njitagwo Esther Muthanoiro
Najua tunaleta bibi yako. Sema Simba! Wakisha kochi zetu Mama itu adie dare dire kawana. Mama itu adie dire dare kawana. Mama itu adie dire kawana. Okeyo dare kataya mae. Orasiana dire daruga. Abijana dire nitaka. Onasiku repemo nitaka. Wapijana jonato. Mama wakambo matusi ya nini? Mama wakambo, mama wakambo, mama wakambo, mama wakambo.
KARWIMBO thiini wa radio ndari muini na ni koine nyimbo cia kigoco nyimbo uhuthirite muno rwimbo ru ngithiki record no ndieta KARWIMBO DJ ndukanjikirire wachana nayo tukuina na inyue rwimbo rwakwa ruthiaga uu peke fuko ya gatatu riu kwa ihinda riri ndirenda twambe tugeithio ni mundu very special thiini wa life ya Jonato uyu hindi iria angitua gutuhe uhoro wa Jonato ona gutire mundu ungimenya Jonato ithu turuta nake wira tiga uyu kwa ihinda riri na ndirenda tumu appreciate in a big way. Are you ready? I want to welcome on stage MUKÚRINU wa Jonato. Wapi makofi mazuri? Shikilia. Weno ukoro ugamete haha na mutimia waku nejera agite tamu tugenero uko twende kazi DJ. Kuja naye hapa. Nyumbani hatutaweka sana, si ndio? Si atusalimie tu, tusikie tu sauti ndio na mkono wake shosho Ekararia. Habari yenu? Asante kwa kuja. Wewe ni mtu wa Jonato? Fio. Jina. Wanoshi wamefikia roho wako. Asante. Hao watu ni marafiki zangu personally, si ndio? Sana ni watu wa nguvu sana. Na ukiona mutumia raikana ni na msanii. Mutumia ucio ri ageretie. Okay.
Nikugaria. Wewe imagine KARWIMBO ni ametumia. Wewe imagine. Asante. Ken, ndenda gukwira my wife niwe wani challenge ile. Akeni challenge 2 months ago. Akijira babe you can have a show in Murang'a County. Are you with her? Babe. Okay. Akijira no take show Murang'a na but the same day ani challenge ile no go muthuri uyu egwitwo gita DJ Dimo, anyway, take us over. You're taking shit, ending a blanket. Mwanake ni muhetu kwao. Oni muhetu kwao. Nani mweru? Nani? Ukake. Mwisawa? Ni mwendete jabena wetoke konyore? Ni mwendete? Wapi mikono hewani kwa konyore? Eki mwende kwa na jambabu. Nitoke kitu na mutumio ngewina. Ni mwoi? Aganewe. Ate aganewe. Tumuranga mwere. Ate MBARU. Nagira ubodori wapi kelele Betina Mogoga.